Afwan. Yaramin bejn zirav dikim wezla velavi Yaramin bejn zirav dikim wezla velavi Min dibe bitererunim Min dibe bitererunim Ramusan çiye min navi Min dibe bitererunim Ramusan çiye min navi Ramusan çiye min navi Ramusan çiye min navi Ramusan çiye min navi. بشتغل بولتا بحسيني ما فين دارم بوتا بحبينم بشتغل بولتا بحسين ما فين دارم بوتا بحبين ما خد شافت تدبينم لهردا مولى هرقافي از خد شافت تدا تدبينم لهردمي ولهرقافي لهردمي ولهرقافي لهردمي ولهرقافي لهردمي ولهرقافي. من دفي تورون الهم بجبو بهنا من وريدر من دفي تورون الهم برجبو بهنا من وريدر برجعفم تهر وتوار وأردا كالنا بآبي برجعفم تهر وتوار وأردا كالنا بآبي وأردا كالنا بآبي وأردا كالنا بآبي وأردا كالنا بآبي. از حوجيدتنا تم حلم وكم مشمى از حوجيدتنا تم حلم وكم مشمى مع الخرا باز قلنا ما تنوري من كسلافي مع الخرا باز قلنا ما تنوري من كسلافي تنوري من كسلافي تنوري من كسلافي تنوري من كسلافي. يا رامين بجن زرافي. navê yara min bejn ziravê se dikim wez lave lavê min divêm bi te re ronêm Ramûsa çiye min navê min divê bi te re ronêm Ramûsan çiye min navê Ramûsan çiye min navê Ramûsan çiye min navê Ramûsan çiye min navê. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ev strana pîroz yara min bejin ziravê li ser bîranîna rehmetî Seîd Yûsif. Vî rengî mir derket. Qusura efi bikin bibirin û ez lêbirûnê ji dixwazim ez zanim exta an fahişe jî. Hin destpêkê hûn dawiyê jî. Ê min biryar dabû ser nefsa xwe û her car ca pê ve gojor vîdeoyekê dem ku bê bîra me dibe ku ez heyecanê di ji bîr jî bikim. Eno em ji bo ku gunehê we jî bê mihandin û ê min jî bê wihandin. Yani ji bo ku gunehê we jî bê weşandin û ê min jî bê weşandin. Ji ber ku rastî dixwazin yani ev tiştê han heram e. Ê dîndar ha. Ji xwe ê ne bawer min in li vê dinyayê ji bo kêfa xwe ye. Îcar ev vaza hane ez bi kurtî ez çi bêjim vîna ev aya. Ba'd el-isti'aze. Ev ayeta han bi rastî gelek der wextê ez mêjê xwe sinet nefil dikim ez bi vêna tê dibêjim ha piştî Fatîhê. Û ev aya vê dema dawî min dît gelek derba jî kek Mesûd Berzanî bi kar tanî digotê bêja digot ez musulman im û bariyan bi Xwedê tê Yani ji bo ku ferq nekeve niqaba mêr û jina ce digot Xwedê Teala Qur'ana pîroz digotî piştî ba'd isti'aze piştî isti'aze. Ya eyyuhen nas min bê ya eyyuhen nas nabêje eyyuha ya eyyuhellezîne amenu yani ji hemû kes hemû xelkê li ser rûyê erdê. Çi ins û cin nawal bêje ya eyyuhen nas ji insana re ji ins re. Ya eyyuhen nas inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile litearefû inne ekremakum indallahi etqakum innallaha alîmun xebîr. Sedaqallahul azîm. Xwedê rast gotiye. Xwedayê gewre rast gotiye. Ser vî tiştê ez xatirê xwe ji we dixwazim. Bibîn xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekê din. Silav û rêz bi xatirê we.